Vamos hoy día a realizar una actividad muy divertida. Vamos a cantar primeramente una canción, ¿ya? Mira, dice, bienvenidos todos, musiquitos, nuestro encuentro pronto va a empezar. Con movimiento de las manitos nos vamos a saludar. Vamos a hacer el saludo de los animalitos. ¿Cómo saluda el pollito? Hace pío, pío, pío. A ver, ¿cómo hace el pollito? Pío, pío, pío. Ah, ¿y cómo hace el gato? Pío. Miau, miau, miau. ¿Y cómo hace el perro? ¿Cómo hace el perro? Guau, guau, guau. ¿Sí? Muy bien. ¿Ya? Hoy día vamos a reconocer cuáles son los animales domésticos y los animales silvestres, ¿ya? Los animales domésticos son los que viven en nuestro entorno, en la casa, que son, ¿cuáles son los animales? Tenemos, mira, la vaca, es un animal doméstico, ¿ya? Sí. Tenemos un Gatito. Un gato, ¿ya? ¿Cómo se llama este? Pelo. Un perro, ¿ya? Estos tres animalitos son animales domésticos, ¿ya? Que tenemos en nuestra casa, que no son peligrosos para nosotros, ¿ya? Y los animales silvestres son los que pasan en la selva, que nosotros las personas no podemos tener mucho contacto con ellos porque son salvajes, ¿ya? ¿Cuáles son? El elefante es un animal salvaje, silvestre, que pasa en la montaña. ¿Cómo se llama? A ver, ¿cómo se llama esta? Una culebra. Es un animal de la selva, ¿ya? Tenemos una tortuga, ¿ya? Estos son animales silvestres que pasan en la selva. Dos fichas. ¿Cuál de estos animales viven en nuestro entorno, en nuestra casa? A ver, ¿cuál de estos animales es un animal doméstico? El perro es un animal doméstico porque pasa. Hoy vamos a cantar la canción de despedida. ¿Sí? A ver, ¿se acuerdan alguna canción o cantamos otra canción? A ver, vamos cantando eso. Hoy es el último día, ya me tengo que marchar. Me voy, pero me llevo conmigo a mi profesora y a mis amiguitos. Nuestra hora ya llegó y te vamos a decir adiós.